kinyalore yasiwezekana kwa binadamu, nyalore inawezekana kwa nani? Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu Nazareti. Yesu na Yesu huyo mpiro atakuja. Haleluya, haleluya. Yesu mpiro anakuja tingubo akibeba mbao msalaba msalabani, Kalvari Kalvari, yanga wichkanyo ule Golgotha, mano mayo yaliyopokonya masigu adui ikigimaglosh vitu vya vita msalaba kanyo pale msalabani, mano maja losh yalikanyaga mwenye nguvu. winyo ya winyo Sikia msikilizaji, msalaba pale msalabani nogure Yesu Yesu alisulubiwa. kanyo mano maja losh Hapo ndiye aliwachanganya mama yoyo mane wanatafuta wachawi. msalaba kanyo Pale msalabani mano maja losh alinyang'anya wenye nguvu, mane chando ya uwi wanasumbua vijana. msalaba kanyo Pale msalabani mano maja losh alinyang'anya wenye nguvu, chando nyiri wanasumbua wasichana. msalaba kanyo Pale msalabani mano mayo ndiye aliwapokonya chando mon wanaosumbua wanawake. msalaba kanyo Pale msalabani mano maja losh ndiye alichanganya wenye nguvu, nyifundiji wanaua watoto wa watu. msalaba kanyo Pale msalabani mano maja losh alinyang'anya wenye nguvu, nyifundiji wanaoharibu watoto wa watu. msalaba Pale msalabani nogure Yesu pale Yesu alisulubiwa, maja losh aliwanyang'anya wenye nguvu. godhiambo Siku ya jioni winyo teko ahisi nguvu msalaba ya msalaba maja losh alipopokonya wenye nguvu winyo teko na wenye nguvu. msalaba kanyo Pale msalabani mano maja losh aliwanyang'anya wenye nguvu. godhiambo Jioni rengato wapi mmoja wachonia asemaye bendoroma mtoto kunyang'anya amenichosha, bendoroma kudai amenichosha. Yesu Lakini Yesu waja Nazareth Nazareti maja losh aliwanyang'anya wenye nguvu, maja losh aliwanyang'anya wenye nguvu, maja losh aliwanyang'anya wenye nguvu. msalaba kalva Pale msalabani Kalvari lojigo wewe wenye nguvu, wunu godhiambo jioni ya leo wakelo Yesu tumeleta Yesu. winyo jolosh Sikia wenye nguvu, wunu godhiambo leo jioni wakelo jamadari tumeleta jemedari. wunu godhiambo Jioni ya leo wakelo simba wa Yuda tumeleta simba wa Yuda. winyo jolosh Sikia wenye nguvu, wunu godhiambo jioni ya leo wakelo simba ka Yuda tumeleta simba wa Yuda. jambo kawanika Jioni tukiwa hapa Yesu biro nyono Yesu atakanyaga chiende maloyo na ji pepo na usimamo. winyo godhiambo Sikia jioni winyo rembe nasikia damu yake chiri Kalvari iliyomwagika Kalvari. mi Yesu no Damu ya Yesu funu weche madongo nasema mema. mi Yesu no Damu ya Yesu biro ywa iroko itakuvuta nje, injo chiende iwe ni mapepo odiro ni agena waliokuzuia. godhiambo Jioni awinjo losh nasikia uweza kuom Yesu iliyo kwa Yesu. awinjo losh Nasikia uweza kuom jamadari kwenye jemedari. awinjo losh Nahisi uwezo ukawe msalaba aliyonyokonya msalabani. msalaba kanyo Pale msalabani omayo jolosh aliwapokonya wenye nguvu jomate wakiwa na magumu. okodeore Halikujalisha ronda uyuak mama yenu inalia, okodeore halijalishi idala uwuoyo mama yenu inasema, okodeore halijalishi ipinyo chamu ulimwengu umewashinda, okodeore halijalishi idongi kendu umebaki upweke. awokelo Yesu Memleta Yesu jamadari jemedari elmadochien aliyefufuka maradek siku ya tatu, punjo loyolie wakiwa wameshika maruri. buyolo wasibu Atapata adui. Yesu moyalo Yesu ambao tunahubiri donjo dekapoli aliingia Dekapoli, kubiro donjo ka ataingia hapa. donjo dekapoli Aliingia Dekapoli, mano donjo wakati aliingia monge chuo akapata wanawake na waume penzo mako kama wakudai anamashika. godhiambo Lakini jioni wayalo jal mangima tunahubiri mwenye uhai, wayalo jal tekowa tunahubiri mwenye nguvu. wachore ukoni kuru Hebu tusongee karibu mundu wakete kanyachiel ili tuwe kwa pamoja. nodonjo dekapoli Aliingia Dekapoli uyudo mon gi chuo akapata wanawake kwa wanaume, majabenzo sewe nono wale wakudai tayari amewaacha bure. uyudo nyithindo maonge jonyuolgi Walipata watoto yatima, wana wazazi. donjo dekapoli uyudo mon machuodo Aliingia pale Dekapoli akapata wanawake washerati, mamagi jie magiketho mare otame yudo ya watu ndio wanaharibu, yake imemshinda. nodonjo dekapoli Aliingia Dekapoli uyudo kijende kanyo akapata vijana pale, diere masomo tamo vijana wameshindwa elimu. nodonjo dekapoli Aliingia Dekapoli uyudo deye mayuagore akapata wanyanya wanalia. winyo jal manodonjo dekapoli no Kila aliingia Dekapoli brodonjo pawni godhiambo ataingia leo uwanjani jioni. wang'eyo jamadari marwa Sijui najua jemedari wetu. Yesu manodonjo dekapoli Wakati aliingia jemedari uyudo jodongo maywaki dekapoli akapata wazee wanaulia Dekapoli, uyudo miere mochungo akapata maboma akawasimamisha. majabenzo sebendegi Wakati wakudai amechukua vitu, samanodonjo dekapoli wakati alifika Dekapoli uyudo nyiri majobenzo sabando akapata wakudai
nodonjo Dekapolino aliingia Dekapoli, nodonjo Pauli godhiambo akaingia uwanjani jioni. kik wakaso biro donjo Wala tusikaze iwache ataingia, biro manyo ng'ato achiel atamtafuta mmoja wache chunye niya asemaye moyoni mwake, jabendhola mimi wakudai amenichosha, jabendhola odwa wakudai ametosha nyumba yetu, jabendhola watna wakudai amechosha nyumba yetu. jabendho godhiambo Sikia wakudai jioni, jabendho no godhiambo jioni huyo wakudai, to sebendho ingawaje amedai kowedala
boma fulani, odonjo danga chimoro, aliyeingia katika boma fulani. winjo mama, Sikia mama, odichwo lale lweti, ingawaje mwanaume ameponyoka mkononi. winjo dichwo, Sikia mwanaume, dhako lale lweti, ingawaje mke amekutoroka. winjo mama, Sikia mama, nyithindo lale lweti, watoto wamekosekana. wuono godhiambo, Leo hii emomiyo nong'ad buch Yesu, sasa Yesu kesi yake ikamuliwa, winjore gi tho anastahili kifo. mar Yesu, Kifo cha Yesu olandi e polo, kilitangazwa mbinguni. omiyo Paul penjo niya, Paulo akauliza, ung'eyo, je, mnaufahamu? winjo be ung'eyo Je, mnajua kaka Nyasaye jinsi Mwenyezi Mungu owalo Yesu alimteua Yesu ja Nazareti godhiambo, jioni? ok nyalre no, Yasiyowezekana hicho nyalore, inawezekana. kodewore, Alijalishi godhiambo, jioni embe manochwer, yaliyotoweka damu yake, embe Yesu damu ya Yesu ochwer Kalvari, iliyomwagika Kalvari. wine penjore, Wanaume waliuliza, to ng'ama nade, nani huyu Yesu mwayalo, Yesu ambao tunahubiri? ok nyalre no, Yasiyowezekana biro nyalore, inawezekana. godhiambo ka, Jioni sasa yudie ng'ato, pate mmoja oche chunye niya, asemaye moyoni, abendo Roma, kwa kudai amenichosha, abendo Roma, kwa kunidai amenichosha. nyalore, Kama inawezekana kuom Nyasaye, kwa Mungu, biro nyalore na, yaniwezekania. ka piny omiyo wang'e, Jioni tukiona giza, ndalo monindo piny, iwe ni boma imeachulia, Yesu biro ywayo, Yesu atalifuta. ywayo nang'o, Kwa nini alivute? en gi loch, Ana uwezo en Kalvari, ya Kalvari. en ndalo modong', Iwe ni boma iliyobaki, odhiambo winjo Yesu, jioni nahisi Yesu ja Nazareth, Nazareti. ok nyalre, Yasiyowezekana biro nyalore, itawezekana. godhiambo ka, Jioni sasa biro nyalore, itawezekana. od ng'a, Kwa nani? Yesu, Yesu ja Nazareth, Nazareti. biro nyalore, Itawezekana. pesa ok nyal, Yasiyowezekana na pesa nyalore, itawezekana. odhiambo, Jioni winjo Yesu, nahisi Yesu ja Nazareth, Nazareti en gi teko, ana uwezo, en gi loch, ana nguvu. nyalore, Yawezekana, nyalore, yawezekana, yawezekana, nyalore, yawezekana. odhiambo, Jioni iwuoyo kuom Yesu, sema kwa Yesu, Yesu onyalo, Yesu anaweza. kata sani, Hata sasa kama iditie, hali huko, onge idineno, wewe pia ona ajabendo, kama mdai osemako dala, ameshika boma, omako mafuta, ameshika boma, maber onge, kuna mazuri. iwuoyo Yesu, Ukisema kwa Yesu mano ochwadi, aliyechapwa, odhiambo sani, jioni ya leo wanyalo yudo ng'ato, utapata mmoja jal mang'iyo, anayetazama orango, mahali anaangalia, oneno wasike, anaona adui wake karingo lawe, anakimbizwa, tony onge, kuna kuepuka pauni, uwanjani, owene ng'ato, utawachia mmoja wacho niya, semaye ane kenda, mimi mwenyewe ane moro mogola, natazidi kutolewa, kenda, mimi mwenyewe moro mogola, ili kunaimiwa kechang'o, kwa ajili ya nini? jabendo, Yule mdai ochwado dala, chapa boma ochalo kagimotieko, alibariza to Yesu, ni Yesu, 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 rembe, damu yake, damu yake inaweza. wewe yudie ng'ato, Wacha tupate mmoja jal mawacho niya, asemaye hivi, dala mana hai, boma letu lilikotoka, jabendo nomiang'ne, wakudai ameinukia, jabendo nowuokne oko, wakudai ameinuka juu, ka weche manapango timo, niliyopanga kuyafanya wasigu nonyone lo, adui alikanyaga miguuni. chieng' moro, Siku moja kayalo Yesu ni, nikihubiri Yesu e barak mar Yesu, kule kwa Barak GSU, sama ne jobundu bedo piny, watu wa bunduki wameketi chini, ne gibedo ka gitimo ang'o, walikuwa wanafanya nini pale? soja moro nonindo, Kulikuwa na mtu aliyekufa, gima wacho niya, ile ambazo unasema jachien okodeo, shetani hajalishi, kata in gi krao, ingawaje una pete, kata iting'o lisasi, hata kama umebeba bunduki, kata iting'o bunde, hata kama umebeba risasi, jachien to penyo, shetani upenya, onyalo donjo, unaweza kupenya miyud ka iyo, ukapata nyumbani kama bunde nie kona, unao bunduki, nyathi moro ranie, ni kuna mtoto pumbavu. odhiambo sani, Jioni ya leo iluongo Yesu, kiita Yesu, ng'ato nyalo ringo, wanaweza toroka, owacho niya, akasema krao nokoko, Firauni hajanisaidia, pesa
uzima. samoro tuo chandi, Pengine magonjwa yanakusumbua. pesa rume duka, Pesa zinaisha kwa dio ya dawa. misara donjo, Wakati mshahara umeisha. misara rume kemes, Mshahara unaishia duka la dawa. pesa donjo, Wakati umepata mshahara. katuo sieko, Ndio magonjwa yanarejea. sama gima mero donjo, Wakati mazuri yanaingia. jabindo goyoko, Yule wa kudai anatoa. odhiambo, Jioni Johana wacho, Yohana anasema Rafael duoko, kama faili yarudishwa. uro kethore, Kuna kesi imeharibika. lidi kan, Wanaenda kuweka faili. kano nango, Wanaleta nini? uro rumo, Kuna kesi imekamilika. nado marach, Imekatwa vibaya. odi ng'ato dhi rumo, Na nyumba ya mtu itaisha. pokoto dhi te, Kabla hii nyumba ijaisha. odhiambo sani, Jioni ya leo wayalo Yesu, wahubiri Yesu. Johana wacho, Yohana anasema miwe yuak, wacha kulia. ming'we yuak, Wacha kulia jamaa. tie simba, Nao simba. akwa Daudi, Chukua Daudi. emoselocho, Ndiye ameshinda. alone ng'a, Anashindia nani? jal malwenyo, Yule ameshinda na vita. alone ng'a, Anashindia nani? aloburo me, Aliyeshinda na hukumu. odhiambo, Jioni. odhiambo, Jioni. we ayudie ng'ato, Wacha nipate mmoja. adwa nawe thuolo, Nataka nikawache fursa. ne jal mawinje chunye, Yule anasikia moyoni. jal mawinje chunye, Anasikia moyo wake. ma ok chuno go ng'ato, Mtu asiyeshurutishwa na kulazimishwa. ok chunyo go ng'ato, Alidhalimishwa mtu. ok wachuno go ng'ato, Hatulazimishe mtu. ng'ate mawinje chunye, Mtu anafanya uamuzi moyoni. to wachuna adier, Anasema ni kweli. dala manahae, Boma letu lilikotoka. jabendo ni erangach, Wakudai yuko mlangoni. noywayo wetena, Alivuta ndugu zangu. orwake njaga, Akawaingiza kwa bangi. oywayo wetena, Alivuta ndugu zangu. orwake timbe maundu, Akawaingiza kwa mambo mabaya. oywayo nyiminena, Alivuta madada zangu. mokoriedo nyamavila, Wengine wako Nyamavila. to kawuono, Lakini leo hii kachieng' odhi nindo, ukiwa na chua inatua. kejo Yahudino, Mchukua Yahudi. onyalo mako lweti, Anaweza kunasa mkono wake. onyalo ting'i malo, Anaweza kukweza juu. jal ne madware pawni, Huyo ndio nawachia nafasi uwanjani. jal mawinjo wach nogo e step mbele ka, Anayesikia habari hii achukue hatua aje mbele. jal mawinjo ka misigo moro ture, Anayesikia amechoka na mzigo. injili oseyaw, Injili imehubiriwa. pawni bende winjo remb Yesu, Uwanja ni mwema, nasikia damu ya Yesu. remone manogonyo chunya, Yule aliyefungua moyo wangu. remone manogola e jela, Damu hiyo ilinitoa korokoroni. sama nomaka piny Nairobi, Wakati nilishikwa Nairobi. wang'o orwaka industrial area, Akaniingiza kwenye industrial area. nachamo oganda moboki, Nikakula maharagwe ambayo imechemushwa. Yesu miwuoyo kuome, Lakini Yesu ambao tunataja kwake. jamadare nodonjo, Jemedari alipenya pale. kabedo piny e jela, Nikiwa nimeketi korokoroni. polise mag jela luora, Maaskari wa jela wamenisungura. sao nogo noromo, Wakati huo ilitoshekana. mondo Yesu oriemb jabendo, Ili Yesu atoe wa kudai. mondo Yesu chulna gowi, Ili Yesu akanilishia deni. e pawni godhiambo, Katika uwanja huu nitiere mama moro, kuna mwanamke fulani modak Riverbank ka, anayeishi eneo la Riverbank. to jabendo niang'ne, Lakini wa kudai ameinuka. mawayalo Yesu ni, Tunapohubiri Yesu. o pap nitie ber, Uwanja ni mwema wenzangu. Yesu nyalo goli, Yesu anaweza kukutoa. kata en gima tow, Ingawaje kimeoza. en gima ng'we, Kinachonuka. to Yesu nyalo luoko, Lakini Yesu anaweza kulisafisha. en gima okethore, Hata kama kimeharibika. anyuol osewito, Kwa umetupilia mbali. Yesu nyalo loso, Yesu anaweza kulitengeneza. paro dhako cha, Wakumbuka yule mama. ma iye osechwe, Tumbo lilivuja. higni 12, Miaka ni 12. sama nowinjo, Aliposikia habari. ni jamadaro donjo, Kuwa jemedari ameingia. ang'o wuoyo, Akazungumuza. owacho niya, Akasema abiro dhi, tatoka mwenyewe kwenda. kachopo, Atakapofika. katoko lamona, Yeye asiponiombea. ane mabiro mule, Ndio nitamguza. sama mule no, Wakati nitamguza. aseng'e, Najua. nasechango, Nimepata uponyaji. winjo, Sikia. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. ka ng'ato muomo, Mtu akipenya. omanyo Yesu, Akatafuta Yesu. nyinge iloko, Jina lake labadilishwa. aweyo thuolo, Nawacha fursa. aweyo thuolo, Nawacha nafasi. gari to kala, Gari litapita tu. gari waonge go gi bura, Hatuna shida na gari. nitiere Yesu, Lakini tuna Yesu. Yesu be morito derebano, Yesu ndiye amempanda dereva. kata oriembo gari, Ingawaje ni mwendeshaji. to Yesu emorite, Yesu ndiye anamlinda. iwinjo, Tazama, sikia. sama chieng' odonjo e ode, Wakati kuna giza hivi. nitiere miere moko, Kuna maboma moseywaye ajuoke, ambao maganga wameletwa. idwa los mierego, Wanataka kutengeneza boma. samoro in
Kapernaum. Sama nodonjo Alipoingia pale noloso dalano. alitengeneza boma hilo. Naomi machiele Melek mke wa Abimeleki odhi e piny Moab. alipoenda Moabu Odhi gi nyithinde. akaenda na watoto wake. Kata kamano Ingawaje jaluw ji yule wa kufuata watu jabengo kutai haleluya jabengo kutai wang'o luwe. akamfuata. Ere jalno Wapi huyo jal mowinjo chunye asikiaye moyoni mwake ni kawuono kuwa leo hii okadong' wala sitabaki nyuma, okadong' e jela sitabaki kwenye chela, okadong' e jela sitabaki kwenye chela, okadong' e jela sitabaki kwenye chela. bede jela oroma Jela limenichosha, bede chandruok oroma kuwa kwa shida imenichosha. ane machandora pile. Mimi ndio nateseka mno. Iwinjo jabendono Sikia wa kudai en okodeo wala achali ni kata in gi cheo mane. ikiwa una cheo fulani En okodeo hajalishi nalo. jal makambi oluoro. Wewe unaogopea kwa mbini En okodeo hajali chochote. kanisa oluori. Kanisa linakuheshimu En okodeo yeye hajali hicho. onyalo nido. Anaweza kunyemelea. Noliwo Naomi Alinyemelea kwa Naomi e pinjo Moab. kule Moabu. Sama nodonjo Alipoingia pale e piny Moab kule Moabu, ka Naomi chiemo maber. Naomi akikula vizuri Gin gi Elimelek wakiwa na Elimeleki, gi Melon walikuwa na milioni, gin gi Kilion. wako na moyo wa uzuri, Jalendo donjo lakini wakudai ameingia, omako Kilion akaingia kilio, otere maram akamweka ardhini, omako Malon akachukua Malon, otere maram akamweka ardhini, omako Elimelek akachukua Elimeleki, otere maram. akamweka kaburini. Naomi odong' e kende. Naomi amebaki Sama upweke. nowinjo Aliposikia ni Yesu kwa Yesu, ni Yesu Yesu, ni Yesu Yesu, Yesu Yesu osebiro amewasili e piny Israel. na Israeli. Noluongo mon yawuote Aliita wanawake wake owachonegi niya akaambia, winjo sikia, asewinjo nimesikia athurwa kocha kule kwetu Nyasachwa Mungu wetu oseduogo amewasili, Nyasachwa Mungu wetu osebiro amefika, adok narejea, adok narejea piny Israel. kule Israeli. Erego Wapi huyo jalno yule mawacho niya semaye saoro wakati umefika, ane migola. inatolewa. Ere jalno Wapi huyo? ere jalno Wapi huyo? kapok ogoyi gi bunde Kabla hajapigwa risasi, yowuot wegi mabeyo wanaume wenyewe wazuri, ne lisasi osemako. risasi iliwashika, Ok ni ne gitimo richo, hawakuwa watenda dhambi, onge gima ne gitimo. hakuna walichokitenda. Kata kamano kawuono Lakini leo hivi ginie maram. wako kwenye ardhi, Gini jomigo tangasogi ni watu wanapigiwa tangazo, ni jok mosetho. ni watu waliokufa. To kapod iwuotho Lakini ingawa unatembea, chieng'no kane barak siku hiyo nikiwa kwa mebara mar GSU ya GSU e piny Olsop kule Olsop kayalo jamadak nikihubiri Yesu, chieng' onogo siku hiyo nayude soja nilipata soja kanowacho niya aliyesema, kata ting'o bunde ingawaje nimebeba bunduki, ane madala wodo mimi boma yetu imebaki, chieng' omako shetani amelishika. ng'amne nyalo gola Nani analitoa? ka Yesu nyalo gola. Kama Yesu analitoa, Aseyie nimekubali, agolo crown nimetoa crown, bunde bende nimeweka bunduki. ngimana Maisha yangu ema nie jela. iko jelani, Yesu ogolo Yesu anatoa. chieng' onogo Siku hiyo Yesu jamadak Yesu jemedari nodonjo aliingia gi teko kwa matek nguvu kubwa ei barakajo. katika bara. Iwinjo Sikia, Yesu Yesu, Yesu Yesu, Yesu Yesu okodeo hajalishi iricho nirom nade dhambi zako za tushara, kodeo hajalishi ichalo nade unafananaje, okodeo hajalishi ikuodhi unasengenywa, kodeo hajalishi piny dhi kodi nade. na ulimwengu wa aina gani. Yesu majanyalo Yesu mweza yote. ing'ama samoro dikoro nosetho Pengine wewe ungekuwa maiti wakati huu, wasikidi nosenegi adui wako wangekuwa wamekumaliza. winji negi mawacho Sikia kile ambacho nasema, jachien jal ma wang'e tek shetani ana macho kavu, wang'o rito Naomi akasubiri Naomi, odhi manye pinjo Moab ameenda kutafuta kule Moabu, odhi gi chuore ma Kilmemelon alienda na Kilmelon mume wake, odhi gi chuore ma Elimelek akaenda na mume wake Miliani gi wuode ma Melon gi Kilion. pamoja na watoto wake Milion na Kilio. Mane dhako ne dhi Wakati mwanamke alitoka kwenda, odhi komor alienda na furaha, kendo nodhi gi ilo alienda na bashasha ma yawuoyi nobirogo ya wanaume walikuja nao, chuo nobirogo wanaume walikuja nao mondo gimenye piny Nairobi. watafute Nairobi. Jachien noluwe Shetani alimfuata ka en e
chane. Jachien ang'oluo. Shetani akafuata tena, Onego kilio. akaua Kilion. Odongi wuoyi achiel. Amebaki na mmoja kijana. Jachien oluo. Shetani akafuata, Chako nego Malon. akaua Malon. Odong kende. Amebaki upweke. Naomi noyua. Naomi akalia, Owacho niya. akasema, Jehova. Ruoth ochwada Bwana manade. amenichapa vijeredi. Ruoth ochwada manade. Bwana ameniadhibu kiasi gani? Ruoth ochwada manade. Bwana ameniadhibu kiasi gani? Nabiro manyo mabor. Nilikuja kutafuta nchi ya mbali. Nabiro manyo mabor. Nilikuja kutafuta nchi ya mbali. Kata kamano Ruoth osechwada. Ingawaje Bwana ameniadhibu vikali. Moro dala wichwado. Pengine boma lenu linachapwa. Wasigu oketa jela. Adui ameliweka korokoro. Yesu komando. Lakini Yesu komando. Luongo simba ruodh le. Naita Simba mfalme wa Luongo simba jaka Yuda. Simba wa lango ya Yuda. Sama nodonje dalawa. Alipoingia nyumbani kwetu, Ka jochiende mag tho nyithindo. kama mapepo ya kifo ya watoto Onyono dalawa. imekita mizizi kwetu. Anyuola nok nyal golo. Ukoo ungeweza kutusaidia. Anyuola nok nyal golo. Ukoo ungetusaidia. Pesa nok nyal golo. Wala pesa zingetusaidia. Pur ne ok nyal golo. Kulima ungetusaidia. To kanawinjo injili. Niliposikia injili, Odhiambo ka chieng' odhi nindo. jioni kukiwa kumekucha jua, Joel Otieno kotima. Timo mwana wa Kotima Noyalo Yesu. alihubiri Yesu. Mano jal mane polis. Yule alikuwa ni askari Kane Yesu waro. ambao Yesu alimwokoa Ndulume go piny. akianguka na kifafa, To en kod bunde. lakini yuko na bunduki. Sama nowinjo Yesu. Aliposikia Yesu, Ka Yesu yale pa. kama Yesu anahubiriwa jana, Tieno ma Joel. Otieno Joel Oyie kawo Yesu. alikubali kuchukua Yesu. Yesu nowarogo. Yesu alimwokoa Ang' obedo ja injili. akawa mwinjilisti. Sama noyalo injili. Alipokuwa anahubiri injili, Yesu nogore kuoma. Yesu alimtoa kwangu Pod an kijana. akiwa kijana Ma jahiga 18. miaka 18. Awacho niya. Akawa nasema, Kaw Yesu. chukua Yesu, Kaw Yesu. chukua Yesu. Kinde ponitie. Ukiwa na nafasi Inyalo yudego. ya kumpata, Isaya wacho niya. Isaya anasema Kinde biro. nyakati zaja Biro dwaro injili. utatafuta injili Ok ununwang'e. wala utalikosa. Ubiro manyo injili. Mutalitafuta injili Ok ubi yudo. kweli hamutaiona. Higa 2020. Mwaka 2020 Dongu nyalo paro. waweza kukumbuka, Jo-Kenya dongu ng'eyo. Wakenya munaelewa Gima notimore. kilichotokea Sama ne korona owuok. wakati korona ilitokea. Ngima noyiengni. Mwengu litetemeka, Ka dhano ringo. wanadamu wakikimbia, Dhano nomanyo Yesu. watu walimtafuta Yesu. Nyaka joma nok dwar Yesu. Na wale hawakumtaka Yesu Kawayalo Yesu adhara. wahubiri Yesu hadharani. Jomoko penjo niya. Wengine wanauliza Imano kanisa mane. kwamba ni kanisa gani, Ok en wach kanisa. lakini si habari ya kanisa. Gima wache niya. Nachosema ni kwamba Yesu dwari. Yesu nakuhitaji, Yesu dwari. Yesu nakuhitaji, Yesu dwari. Yesu nakuhitaji, Yesu dwari. Yesu nakuhitaji, Yesu manyi. Yesu nakutafuta,